Ayan mga kadol, finals, open beginners, natin po eh. Ayan mga kadol, finals. Mga kadol, first laps. First laps mga kadol. Ayan. First position, Jampong ni Balisa. Jampong, second position, Andres Villarni, third position. Anwar Hero, fourth position. And the last, Idol. For the second laps mga kadol. Ayan. Ayan mga kadol, for the second laps mga kadol. Sipay ng una. Jampong ni Balisa, fourth position. And the second position mga kadol, si Jampong. And the third position mga kadol, is Vincent Villarni. Ayan mga kadol, for the second laps. Finals. Open beginners category mga kadol. Third position is Vincent Villarni. And the fourth position mga kadol is Warren Hero. And the last, Idol. For the second laps mga kadol, open beginners finals. Okay mga kadol. Ayan, Warren Hero move to the third position mga kadol. And Vincent Villarni sa fourth position mga kadol. Ayan. Ayan mga kadol, for the third laps mga kadol, stay pa rin naman muna. Jampong ni Balisa, the first position mga kadol. And the second position is Jampong. And the third position mga kadol is Warren Hero. And fourth position mga kadol is Vincent Villarni. For the third laps, for the open beginners finals mga kadol. Ayan. Ayan mga kadol, 4 laps mga kadol, still pa rin namanguna. Jampong ni Balisa, first position. And the second position mga kadol is Jampong. And the third position mga kadol is Warren Hero. And the fourth position mga kadol is Vincent Villarni. And the last position is Wawan Nursa mga kadol. For the 4 laps, open beginners finals. Ayan. Ayos. Five players mga kadol, 5 players. Ayan mga kadol, 5 laps mga kadol. 10 laps to race and 5 laps mga kadol. Jampong ni Balisa still pa rin naman muna. And second place mga kadol. Oh! Warren and Jampong mga kadol. Ayan mga kadol, Jampong ni Balisa, first position mga kadol. Jampong, second position. And Warren Hero, third position. And the basic position mga kadol is fourth position mga kadol. And the last is Wawan Nursa. Ayan mga kadol, 5 laps. Ayan na mga kadol. Ayan mga kadol, 6 laps na mga kadol, 6 laps. Still pa rin naman muna. Jampong ni Balisa, first place mga kadol. And the second position mga kadol is Jampong. And the third position is Warren Hero. And the fourth position mga kadol is Vincent Villarni. And the last position mga kadol is Wawan Nursa. Open beginners finals. Ayan, ginahabol mga kaidol Jampong ni Warren Hero mga kaidol. Aray mga kahabol. 7 laps na mga kaidol, 7 laps. Still pa rin naman muna. Jampong ni Balisa, first position. And the second position mga kaidol is Jampong. And the third position mga kaidol is Warren Hero. And the fourth position mga kaidol is Vincent Villarni. And the last position mga kaidol is Wawan Nursa. Ayan mga kaidol. Sumurrender na mga kadol, Wawan Nursa.
Surrender na. Ayan mga kadol. 4 players na mga kadol. For the 7 laps. 3 laps remain para final laps mga kadol. 8 laps na mga kadol, 8 laps. Still pa rin nangunguna. John Paul Ibalisa. Ang second position mga kadol is Tijampong. Ang third position is Warren Biro. And the fourth position mga kadol is Vincent Lardy. Pawanor sa mga kadol, surrender na. 4 players to go na lang mga kadol. Ayan mga kadol. 2 laps remain para final laps mga kadol. Nine laps mga kadol, 9 laps. Still pa rin ang una, John Paul Ibalisa. Tijampong, second position. And Warren Biro, third position mga kadol. Surrender na gabi, Vincent Lardy mga kadol. Sure ball na rin katulong mga kadol ng mga rider. John Paul, PJ and Warren Biro. Abangan na natin mga kadol kung makakabol pa yung Warren para ang second place mga kadol. Yan, last laps na mga kadol, last laps na. For the finals, Open Beginners category. For the final laps mga kadol, Open Beginners category. Champion, John Paul Ibalisa. And the second, Tijampong. And the third is Warren Biro mga kadol. Ayan, tapos na po ang finals, Open Beginners category. Shout out, barangay shout out. Ayan mga kadol, tapos na mula yan. Mga bigay-bigay shout out mga kadol. Ayan, shout out. Ayan mga kadol, tapos na mula yan Open Beginners finals. Shout out barangay Caridad, Pulitaliti. See you next flat race. Bye-bye. Ayan mga idol. Uwian na mga idol. Ayos.